Куц муха ду те оцу ламаз эцар дуьззина аьлча, цу тӀе догӀур ду вай, цкъа Къуръан чохь АллахӀ Дала оцу ламаз эцар хьокъехь хила долуш долу аят билгалдаьлла даьккхинчул тӀаьхьа. Къуръан чохь хьахийна ду и ламаз эцар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إذا قمتم إلى الصلاة», шаьш ламазаш дан дӀахӀиттале, шаьш ламазаш дан гӀерташ далахь, «فاغسلوا وجوهكم», ламаз шаьш дӀахӀиттале хьалха хӀара кечам белаш. ХӀун кечам бу иза? ХӀинца АллахӀ Дала ламаз эцар хьадуьйцур ду-кх вайна. «فاغسلوا وجوهكم», шайн яххьаш йиллалаш, «وأيديكم إلى المرافق», шайн гонаш кхаччалца куьйгаш диллалаш, «وامسحوا برؤوسكم», шайн коьртан меш тӀе мосхь делаш, «وأرجلكم إلى الكعبين», цул тӀаьхьа шайн хьаьрке кхаччалца когаш диллалаш аьлла. «وإن كنتم جنبا فاطهروا», нагахь фард лийчар шайна тӀедоьжна далахь, и фард лийчар тӀера даккха аьтто шайн бацахь, фард лийчар шайна тӀехь далахь, «فاطهروا», оцунах цӀано елаш. «وإن كنتم مرضى أو على سفر», нагахь шу некъахой далахь, цхьа некъа девлла доьлхуш шу далахь, я цамгарца эгна шу далахь, «أو جاء أحد منكم من الغائط», я шу цхьамма шен гӀуллакх аравахарца гӀуллакх кхочушдина веанарг мила валахь, «أو لامستم النساء», я шен зудчунах хьакхавеллехь, и белхаш хилча, ламаз эца дезара цо, фард хи тӀера даккха дезара цо, амма «فلم تجدوا ماء», и боху бан тӀаккха шуна хи ца хилахь, «فتيمموا صعيدا طيبا», аша лахлаш цӀена хила долуш долу латта, цуьнца цхьаьна тема делаш боху. Цундела, хьан нагахь санна ламаз эца хи дацахь, я фард лийчар тӀера даккха хьо хи доцуш валахь, я и хи лелийча цамгаро, кхин чӀогӀа цамгар гена эр йолуша, хьо цамгарца хир волуш, я хи дохдан меттиг боцуш, массанхьа дуьнен чохь хьелаша, иштта хьелаш хьуна тӀеӀиттаелча, хьо некъахо ву хьо, цхьа а агӀо бац хьан. Иштта хьолехь АллахӀ Дала латтаца тема дан магийна вайна. Вай ламаз эцар дийцинчул тӀаьхьа, и хьелаш вайна тӀеӀиттало дела, вайна довзархьама, тема муха до, иза а вай ницкъ кхочу барамехь билгалдоккхур ду вай. «فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه», тема дечу хенахь шайн яххьашка а, шайн куьйгашка а мосхь дойла аша аьлла. Вукхахьа юьхь йилар ламаз оьцучу хенахьа, ши куьг дилара, коьрта мосхь дара, когаш билар фард долуш долнаш уьш дара, амма тема дечу хенахь юьхьна а, куьйгашна а кхачо хуьлу цигахь. «ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج», цундела тӀаккха АллахӀ Дала боху, и ламаз эцар билгалдаьккхина. Цул тӀаьхьа и хи ца хилча, вайна паргӀато еш, эцу тема а дина, эцу теманца цхьаьна вай ламаз тӀера даккха, фард лийчар тӀера даккха вайн паргӀато еллачул тӀаьхьа. Ша вац шуна, шуна гатто ян лаьаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шуна цхьа а хӀумма тӀедилларций, цхьана а меттехь шуна гатто ян лаьаш вац ша. «ولكن يريد ليطهركم», делахь а, шу цӀена хила лаьаш, шу цӀандала лаьаш ву ша. «وليتم نعمته عليكم», иштта шен ниӀматаш шуна кхочушдан лаьаш ву ша. «لعلكم تشكرون», цул тӀаьхьа шу хила а хила шена шукур деш, шена хастамаш беш, шена хьалха хьестош шу хила а хила, иштта и лаьаш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш, АллахӀ Дала вайн цхьана маслахьатана тӀедехкина ду уьш, и тӀедохуш хила долуш долу фардаш АллахӀ Дала даиманна а вай цхьа гаттоне хьаьвзинехь, вай дегӀан ницкъ гӀелбеллехь, я вай цамгаро вай цхьана хӀуманна хьовзийнехь, я и дан дезаш хила долуш долу хӀуманна бахьанаш дацахь, АллахӀ Дала цуьнан меттана кхин агӀо белла вайна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела вайна цхьана а хӀуманна гатто ян лаьаш вац, вайна хала дан лаьаш вац. Цундела АллахӀ Дала ислам дин, хӀокхул хьалха дӀадахана хила долуш долу диношка хьаьжжий, царна тӀедехкина хила долуш долу ахькамашка хьаьжжий, уггар атта а долуш, паргӀат а долуш, дегӀана аьхна а долуш дин ду хӀара ислам дин. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу сийлахьчу АллахӀа. Ламаз эцар фард долуш йолу кхо меттиг йийцира вай. Ламаз эцаргахь долуш долу фардаш дуьйцур ду вай. Хьалхарниг ан-нийя, ният хьан хилар. Хьо ламаз эца вал аьлла, хьан даг чохь ният хила деза. وهي أن يقصد القلب فعل العبادة تقربا إلى الله عز وجل دون شيء سواه. Ният хӀун ду аьлча, хьайн дагца хьан ойла чӀагӀъялар ду хьуна, хӀара Ӏибадат дан воллу со муьлхачу ниятца, АллахӀ Дела реза вархьама, АллахӀ Далла герга хилархьама, кхин цхьана дуьненан маслахьатана доцуш, кхин цхьа а реза вар доцуш, АллахӀ Дела цхьаъ реза вархьама, цуьнан хьасталуш, цуьнан омра кхочушдеш, цуьнан Ӏибадат дан лаьаш ву хьо. Иза ду-кх хьан даг чохь кхолладала дезаш хила долуш долу ният. والنية واجبة على العبد, и ният важиб ду хьуна, Оцу лайна важиб ду хьуна иза, Ӏибадат дан воллуш ву иза, оцу лайгахьа цуьнан ният хила дезаш ду ша деш хила долуш долу Ӏибадат, хӀунда аьлча оцу Ӏибадат дарий, ца дарий, Ӏадатна, Ӏибадатна юкъахь къастам беш дерг хӀун ду? Хьан ният ду-кх. Хьан ният динчул тӀаьхьа Ӏибадат хуьлу, амма хьан ният ца динчул тӀаьхьа Ӏадат хуьлу иза. Цундела ният, массо а мангахь хьалха даьккхина ният хила деза. АллахӀ Дела реза ван, АллахӀ Делан омра кхочушдан, АллахӀ Далла хьалха хьаставалархьама ният хила дезаш ду-кх. وقد ذهب جمهور الفقهاء إلى وجوبها. Цундела Ӏеламчу нехан, цара массара а аьлла-кх, и ният дар, даг чохь и ният хилар важиб ду, وأن العمل لا يصح إلا بها, ният хьан дацахь, хьоьгара Ӏамал кхочуш хуьлуш яц аьлла-кх цара. Цундела ният чӀогӀа хила дезаш ду, ахь ламаз оьцучу хенахь, ахь ламаз дечу хенахь, хьо хӀун дан валла хууш, хьайн хӀун ният ду хууш, дан дезаш ду ахь Ӏибадат. ووقت النية قبل غسل اليدين ثلاثا. ТӀаккха ният мича меттехь дийр ду ламаз оьцучу хенахь аьлчи, вай дуьйцур ду суннаташ, ламаз эца волавалале хьалха кхузза а куьйгаш дилар суннат ду, и дӀаволавалале, и куьйгаш дила волавалале даг чохь ният хила деза хьан ламаз эца аьлла. Иза ша вай суннаташ, фардаш дийцинчул тӀаьхьа, суннаташ дийцинчул тӀаьхьа, церан йош йолу вайн элчанегара хьаеана хила йош ши порядок царний, и ламаз юха дуьйцур ду вай, цкъа хӀинца фардаш дуьйцуш ду вай.